Hi vito leri hanyaka ra Muponisi wa hina Yesu Kreste, a hi nge amen. Amen. Teka nkarhi lowu ni losa va ndyangu ni ku ka vona Yesu wa ha mi rhandza ene Yesu i kusuhi na n'wina. Amen. Ni losa vapfumeri na vachaveleri, vafundhisi, tikereke hinkwato exikarhini ka hina hi rona vito ra Yesu Kreste leri ni mi losaka ha rona. A hi nge amen. Amen. A hi yeneni hi ya chavelelana swin'we eka buku ya Matewu 15. Matewu 15. Ni lava ndzimana yin'we ntsena ya 28. Kwalaho Yesu a hlamula a ku ka yena, Manana, ku pfumela ka wena i kukulu. A ku endliwe hilaha u kombelaka hakona. Kutani n'wana wa yena a hanyisiwa hi nkarhi wolowo. Lava ku hlaya xichangana lexa khale nakambe. Yesu a hlamula a ku eka yena, Wansati, ku pfumela ka wena kukulu. A ku endliwe ka wena hilaha u rhandzaka hakona. Kutani n'wana wa yena a hanya hi nkarhi wolowo. Haleluya! Lava ku vulavula hansi ka nhlokomhaka leyi nge Matimba ya ripfumelo. Haleluya. Matimba ya ripfumelo. Van'wana loko a yo tshama ekusuhani na patu a hi ta tiphina ngopfu mara ka tinhamba ti ta vaviseka. Matimba ya ku pfumela a hi nge amen. Amen. Ndzimana leyi i marito ya Hosi Yesu hi xiviri, kasi ni yi tshaha eka xitori. Ni nga lavi ngopfu ku tshama ka xitori, kambe ni lava ku tshama henhla ka marito ya Hosi Yesu. Ni komisa xitori hi ndlela leyi. Wansati a ri kona a ri na xiyimo ekaya swi nga tshamisekanga. Wansati loyi a nga ri Muisrayele, a nga ri mupfumeri wa kereke yo karhi, kambe a pfumela ka tintswalo ta Hosi Yesu. A hi nge amen. A pfumela ka tintswalo ta Hosi Yesu. A a ku na nchumu lowu nga cincaka vutomi bya munhu ku fana na ripfumelo ehenhla ka Yesu Kreste. Haleluya! Bibele yi hi kombisa leswaku i suke kaya a landza wanuna loyi wa tintswalo a nga Yesu, a n'wi kombela leswaku a n'wi twela vusiwana hi mhaka ya xiyimo lexi a ri na xona. Kasi Hosi Yesu a famba na vadyondzisiwa va yena lava a va titwa onge va nga endla swiboho va tekela vanhu lava va taka ku ta pfuniwa hi Hosi Yesu. Ku na vanhu lava nga baleka tikerekeni va balekisiwa hi vanhu kulobye. Ku na vanhu lava ripfumelo ra vona ri nga hetiwa ntamu hi mhaka ya vanhu lava va nga va kuma va ri na Yesu. Na le ka wansati loyi a swi ri tano. Mara Bibele yi hi komba leswaku yena u hambane na vanhu vo tala. lava va lan'wisiwaka, lava pfumelaka leswaku va pfumelelaka vanhu leswaku va heta matimba ya ripfumelo ra vona va tlhelela ndzhaku va nga kumanga leswi va swi pfumelaka eka Yesu Kreste. Haleluya! A tlherisiwa na yena hi vadyondzisiwa, a ringeta ku hlwerisiwa na yena hi Yesu Kreste hi xiviri xakwe. Mara hi mhaka ya ku a tibyerile leswaku leswi ni swi pfumelaka a swi khathaleki ku ni hlangana na yini, a ni nga tlheli ni nga kumanga leswi ni swi pfumelaka. Hi yo mhaka hi twa marito ya Hosi Yesu Kreste a ku, Wansati, ku pfumela ka wena i kukulu. Muxaka wa ripfumelo leri ni lavaka ku vulavula hi rona la, leri ni nge matimba ya ku pfumela, a ni vulavuli hi ku pfumela ka nkarhinyana, a ni vulavuli hi ku pfumela ka siku, a ni vulavuli hi ku pfumela ka awara, ni vulavula hi ku pfumela loku nga na xiboho leswaku a ni nga tshiki loko ni nga si vona vutomi bya mina byi hundzuka xa n'wanchumu. A hi nge amen, a hi nge amen. I ku pfumela koko. Ku na swilo swo ringana mune nyana leswi munhu loyi a pfumelaka hi xiviri xakwe ripfumelo ri nga ta n'wi fikelerisa kona. Loko mi twa marito ya Hosi Yesu, u ri, Ku pfumela ka wena i kukulu, a ya mahlweni, hikwalaho ka ku pfumela ka wena, a ku endliwe eka wena, a ku humelele ka wena hilaha u pfumelaka hakona, hilaha u kombelaka hakona. Ripfumelo ri na ku vangela. Haleluya! Ri vangela swa kahle evuton'wini. Haleluya! Haleluya! Nchumu wo sungula i mahanyelo. A swi endleki munhu a pfumela mahanyelo ya wena ya yena ya nga vangeriwi swa kahle hi ku pfumela loku. Ku na switandzhaku leswi taka hi ku va munhu a pfumerile. Amen. Loko hi lava ku ta tiva ku pfumela ka ka munhu hi langutisa mahanyelo ya yena. Mahanyelo ya munhu ya langutela ya kombisa ya hlamusela leswi a pfumelaka ka swona. Munhu u hanya hi ku ya hi leswi a pfumelaka leswaku leswi ni hanyaka swona hi swona hi nge i vutomi. Vonani, ku na vanhu lavaya vo sasekela handle mara va biha ndzeni. Ku na vanhu lavaya vo sasekela ndzeni a va tikombi ku va sasekile mara loko u tshama na vona wa swi twa ku ni tshame na munhu wa tshamiseka. Amen. Se na ku pfumela swi tano, ku na ku pfumelela handle swi tikomba onge ni pfumerile mara mahanyelo a ya cinciwi a ya kuceteriwi hi ku pfumela a hi ku pfumela sweswo. Leswo sasekela ndzeni na leswo swo sasekela handle swa ni tsakisa swa ni tsakisa mi tshama mi kuma nsinya wu ri na mihandzu mi tsutsumela mi kha hi ku hatlisa hi ku yi sasekile mihandzu leyi loko mi dya hi ku mi tiva ku I muhandzu wo nyanganya naswona wu sasekile, wu koka rinoko mara loko mi fayetela mi swi twa ku ri hayikhona a swi endli. I vanhu vo sa vo pfumelela handle. Haleluya! Ku pfumela ka xiviri ku cinca mahanyelo ya munhu. Xa vumbirhi, Ku pfumela ku affect-a kumbe ku vangela ku kucetela leswi hi nge i attitude. Ni sungula ku va njhani eka swiyimo? Ni sungula ku va njhani, ni react-a njhani, ni tikhoma njhani, ni hlamula njhani eka swiyimo. Loko ni hlangana na swiyimo, ni endlisa ku yini? Munhu wo pfumela hi xiviri a nga jahi loko a hlangana na swiyimo, a nga ninginiki loko a hlangana na swiyimo, a nga confuse-iwi hi swiyimo, a nga vulavuli xin'wana na xin'wana a ku hi mhaka ya xiyimo. A nga ngheni hinkwako a ku ni nghenisiwa hi xiyimo. A nga endli leswi na leswiya a ku ni endlisiwe hi xiyimo. Ripfumelo ra xiviri ri vumba mukhwa wa munhu, attitude ya munhu. Haleluya. A hi nge amen. Loko hi ri karhi hi hanya la misaveni a ku hava la nga ta ka a nga hlangani na swona. Loko mo ku a ni si tshama ni hlangana na swona ni ta mi hlamala ku mi hanya misaveni yihi. Kumbexana mo pfa mi ya tshama lwandle, kumbexana mo pfa mi ya tshama tilweni. Ni nga hlamala ku loko mu ku mina ha tshama ni hlangana na swona Ni ngo mi hleketelela ku mi nga va mi swi baleka hi ku teka swidzidziharisi na? Hi ku ku na vanhu lava va nga tsana ngopfu, loko swiyimo swi fika va rima hi tititiva ta mihleketo ku hi nga swi voni ku swi tika ku fika kwihi. Mara hikuva hi ta hlangana na swona loko hi ri la misaveni, Swi ta ya hi ku hi pfumele ka yini, hi pfumele ka mani, muxaka wa munhu loyi hi nga hundzuka wona hi mhaka ya ku pfumela wu ta humela erivaleni. Ku i munhu lowo khomelela eka leswi na leswiya. I munhu wo ka a nga khomelelanga lahaya. Haleluya! Hinkwaswo leswi swa tikomba loko hi hlangana na swiyimo. A hi nge amen. A hi nge amen. Yesu u ri, A ku endliwe eka wena hilaha u pfumelaka hakona. A ku humelele eka wena hilaha u kholwaka hakona. Ahe, u lulamile Yehovha lo. Ahe, u lulamile. Yangela Yehovha lo. Ahe, u lulamile. Yehovha lo. Ahe, u lulamile. Yangela Yehovha. Ahe, u lulamile. Yehovha lo. Ahe, u lulamile. Hallelujah. Amen. Ange amen. Ange amen. Hallelujah. Hileswaku hambi munhu a lo leha njhani, hambi munhu a lo hanya malembe mangani, hambi munhu a tikomba a tiye njhani, leswi swi humelelaka van'wana la misaveni na yena swi ta n'wi humelela. Leswi van'wana va hlanganaka na swona loko swi nga si fika swi ta fika hi ku hi la misaveni. Mara lexi hi hlayisaka i ku kholwa. Xana u pfumele ka yini? U tshembe ka yini? Haleluya! Leswi u tshembaka ka swona swi kota ku ku endlela yini? Yesu u ri, A ku endleke ka wena hilaha u pfumelaka hakona. A no va na ntwela-vusiwana hi ndlela yeleyo. Ntwela-vusiwana lowu ni nga na wona wu kumeka hi ku pfumela. Haleluya! A hi nge amen. Amen. Leswi u navelaka leswaku u endleriwa swona swi ta hi ku pfumela. Yi ri Bibele, wansati loyi a ri ku vabyeriweni. Vutomi bya yena na pfumela ku a byi ri ku rhendzelekeni hi mhaka ya ku vabyeriwa. Yi ri hi awara yeleyo leyi Yesu a nga vulavula ha yona, hi awara leyi Yesu a nga vulavula hi yona. Swilo swi cinca endyangwini wa yena. Haleluya! Hi mhaka ya ku pfumela, swilo swi cinca hi awara yeleyo endyangwini wa yena. Ku pfumela ku cinca swilo, ku tisa ku cinca ka swiyimo. Haleluya! A hi nge amen. Xo hetelela, xo hetelela laha mina na n'wina hi nga ta helela kona swi lawula hi ku hi pfumele njhani, hi pfumele ka yini, hi pfumele ka mani. Ripfumelo ra hina ku na laha ri hi yisaka kona, ku na lani ri nga ta hi fikisa kona, ku na lani ri nga ta hi hetelerisa kona. Muyimbeleri u ri, Masungulo yanga, un'wana na un'wana i ve na masungulo lani. A tlhela a ku, Ni mahetelelo ya mina, un'wana na un'wana i ta va na mahetelelo. Mahetelelo lawa ya ya lawuriwa hi ku pfumela. Haleluya! A hi nge amen. Lavo pfumelela ndzeni, ku pfumela ka vona ku na lani ku va heleketaka kona. Haleluya! A hi nge amen. Hinkwaswo leswi swi ya humela rivaleni leswaku a hi pfumelela ku ya kwihi. Ripfumelo ku na lani ri hi yisaka kona. Swi na matimba ku va munhu loyi a hanyaka hi ku pfumela ende hi ri karhi hi pfumela eka nchumu lowu hi tivaka ku lowu hi wona nchumu wa xiviri. A hi vulavuleni hi Yesu Kreste, N'wana wa Xikwembu lexi hanyaka. Loko mi yingisa Bibele yi vulavula hi ta yena, yi ri i munhu wa ntwela-vusiwana, i munhu wa tintswalo, i munhu wa rirhandzu. A ni tivi ku vanhu ho chava ntwela-vusiwana na? A ni tivi ku vanhu ho chava rirhandzu na? A ni tivi ku vanhu ho chava musa lowu a nga na wona na? Mara hi leswi a nga na swona eka vanhu. Ku pfumela ka yena hi leswi hi swi kumaka, i ndzhaka leyi hi yi kumaka eka yena. A hi nge amen. A hi nge amen. A ku na lexi a nga hi nyikaka xona xo tlula swa kahle. Loko hi pfumela ka yena, u hava xo biha, u hava xo vava xa ku hi nyika xona, kambe hinkwaswo leswi a hi nyikaka swona. Twanani, u ri a ku endliwe ka wena. Munhu a nge pfumeli swo biha a tipfumelela swo biha. I ri a ku endliwe ka wena hi laha u pfumelaka ha kona. I mani a nga ta tipfumelela swo biha na? Ku hava. Munhu la nga hanya kahle, munhu la nga kahle u tipfumelela swa kahle. Ende Hosi Yesu u ri a ku endliwe eka n'wina swa kahle leswi mi swi pfumelaka. A ku endliwe ka n'wina leswinene leswi mi swi pfumelaka. Vanhu va nga va na miringo ya ku va pfumela leswo biha va pfumelela van'wanyana mara a va swi koti ku tipfumelela swo biha vona. Yesu u ri a ku endliwe leswinene leswi mi swi pfumelaka. A ku humelele swa kahle leswi mi swi pfumelaka. A ku humelele swo saseka leswi mi swi pfumelaka. Loko hi pfumela ka yena, hi yona ndzhaka leyi a hi siyaka na yona. Hi yona ndzhaka leyi a hi nyikaka yona. Ku nga va ko va na problem ya ku hi tithya ku ha pfumela ku ri leswaku hi pfumelela handle. Loko ho pfumelela ndzeni, swi suka ndzeni, ku ri ripfumelo ra xiviri, ri hi vumba, ri hi endla hi vonaka hi humela rivaleni. Leswi hi swi pfumelaka hi leswi swi hi humelelaka. A hi nge amen. Hi ta tsipa mahlo, u ka na mfundhisi Mlawudzi hi khongeleleni. A hi pfukeni. Hosi ya matimba, wena n'wini wa tilo, ha kombela leswaku Hosi va ku lava ku siya. Vonakarisa matimba ya wena exikarhi ka vandyangu n'wini wanga. Kunene ku pfumela, Tatana, ku huma endzeni, Tatana, ku pfumela hi kona ku hanyisaka, Tatana. Hi ku pfumela leswi u swi tshembaka embilwini ya wena n'wini wanga. Hi wena u nga na matimba Ntiyiso Mesiya exikarhi ka ndyangu, Tatana. Va tsundzuxa leswaku Hosi hi va siya na mati lama, Tatana. Kunene ku pfumela hi swona swi hlulaka miringo hinkwayo, Tatana. Hi swona leswi kombaka vumunhu bya munhu, Hosi, hikwalaho ka ku pfumela ka yena n'winyi wanga. Vonakasa matimba ya wena va ndyangu, Tatana, ha va kombelela, Tatana, loko va ha wele hi papa ra ntima, kombisa, Hosi, ku va wena u va nyika matimba, Tatana, va yima va hlula miringo hinkwayo ya misava leyi, Hosi. Vonakasa Tata wa ni rhandza moya wa kwetsima Mesiya, va rhangeni mahlweni, Tatana, hi tintswalo ni rhandza moya wa kwetsima, hi vito ra Jesu Kreste, Nkosi.